Ya Allah, ieu pajarkeun dibegal abi oh. Untung we salamet keneh. Kemana maksudnya? Video viral keributan warga di kawasan perkebunan teh Kampung Kopeng Desa Pedang Kamulian Kecamatan Bojonggambir Kabupaten Tasikmalaya Jawa Barat sempat menyita perhatian warga Priangan Timur. Video tersebut menampilkan seorang pria asal Taraju yang diamuk warga karena sempat diduga pelaku begal usai mengemudikan mobil bak terbuka bermuatan tahu secara ugal-ugalan pada Minggu, 26 Juli 2026. Dalam video yang beredar, pria yang bernama Cucu Yusuf ini diamuk warga dengan tangan terikat tanpa mengenakan pakaian. Menurut Kapolsek Bojonggambir, Ibtu Agus Sukmana, mobil yang dikendarai Cucu melaju kencang dari arah Bojonggambir menuju Culamega, lalu keluar jalur dan masuk ke kebun teh milik warga sedalam sekitar 5 meter. Cucu diduga mengonsumsi obat batuk jenis komik dalam jumlah berlebihan sehingga kehilangan kendali. Usai kecelakaan, Cucu keluar mobil dan meminta bantuan. Namun gerak-geriknya dinilai janggal oleh warga. Cucu bahkan sempat menghentikan pengendara lain untuk meminjam kendaraan dan melempar batu ke arah warga yang hendak menolong. Dalam video lain, seorang sopir minibus mengaku sempat diminta Cucu untuk menyerahkan kemudi. Oleh sebab itu, Agus menegaskan bahwa peristiwa tersebut bukan aksi pembegalan dan tidak ada peristiwa pencurian dengan kekerasan. Anggota Polsek Bojonggambir pun langsung turun ke TKP bersama pemerintah desa. Dari hasil olah TKP, polisi menyimpulkan kejadian ini murni kecelakaan tunggal akibat kondisi pengemudi. Ya Allah, ieu pajarkeun dibegal abi oh. Untung we salamet keneh. Kemana maksudnya? Abi mah kaki somre Pak, uih teh cikalo. Mobil. Mengkati dinya adi somre. Abi oke. Mabuk di dia kena mobil. Hah? Mabuknya di jero. Heeh. Matak abi kayak iya ya. Di baledo. Nya ini cenah bade ka Ipan. Bebe cenah ku abi nyalak mobilnya tadi bikeun untung tadi bikeun ya Allah, lamun dibikeun kumaha. Sanes amegat ngiring cenah bade ka Cireuneuh. Enggak, pisan dipayunkan cenah itu mobil abi murah cenah kana kebon teh. Mobil cenah murah kana kebon teh cenah hek mobilna nu Ipan cenah. Astagfirullah. Untung ieu dugi aya jalmi di dieu. Untung seueur jalmi Allah Robi. Ek ditulungan ku anak urang, kala ku supirna di teungel tah. Teu kaharti yeuh. Si Mang ieu ge malahan mah sarua yeuh tah. Di baledog tah. Ek nulungan ieu teh si Mang teh. Infona nu apal ye mobil saha urang mana. Jelmana kabur ka Girang tuh. Kotak jelema mah. Tah infona yeuh mobilna yeuh. Ek ditulungan tapi kalah ngamuk don. Batu lagi. Tah, ieu batuna cenah tah. Kalah maledog, ek ditulungan teh teu kaharti. Infona tah. Tuh tadi tuh jelema mah. Supirna. Supirna teh. Ek ditulungan we teh cenah. Acan di dia teh kabi teh kalah maledog ek nulungan. Teras kan itu tuh, bukannya bawa dia.